Imveku eneminyaka esixhenxe uLikhanye Cwethu utshone apha kweli dama lilapha eMarikana Informal Settlement ePhilippi East ngomhla wama-23 kule yoDwarha. Eli lelinye lamadamakazi kwindawo yoGobityholo eMarikana elifunxintsana zoyele. Abakufutshane nenxeba bathi uLikhanye ebedlala nomhlobo wakhe bequbha kweli dama waze ke yena watshona. Iqhawe Yanga Tsiwu uzijule ijacu wangena kweli dama eyokuhlangula ledyongwane kodwa kwabe sekuleyithi. Apha akukho ndawo zodlala for abantwana, yiyo loo nto abantwana bedlala kweli dama. Ndifikile apha kugcwele kukho abantu bokuhlala besithi umntana utshonile edamini, kodwa hayi abakwazanga kumnceda umntana abantu balapha ekuhlaleni. Mina ndiye ndazincama ukuncama kwam, ndancama ndangena emanzini ndabuya naye umntana ndamfunqula. Xa ndibeka ngaphandle umntana ngasaphefumle shem, uyile umntana. Bebengafuni ungena abantu abadala and ebengenile abantu abadala ngekhona umehluko endlela endicinga ngayo nam, because athi namashita kudala endikhangela kuba indazi ndiyakwazi ukutata emanzini. Abantu bangotata bamyekile umntana bembona besithi utshonile babethembiselana hayi bakabuyanga nayo unyana songena ngokwethu. Kwabe khona omnye utime omde usebenza elwandle kodwa akafuna ungena. Sayi aphelela lapho time kodwa ndikwazile ubuya naye umntana shem, sibuyile naye umntana shem. Bendihamba nowatshuzi wami ngetime wesithathu. Oliphathelele nqaku Sandiso Phaliso ePhilippi East eMarikana ngaseKapa.